Сійӧс шуисны «Татьяна». Тайӧ абу сӧмын Александр Пушкинлӧн гижӧдысь кывъяс, а бал ним, мый нуӧдісны Сыктывкарын Татьянаяслӧн лунӧ республикаса национальнӧй небӧгаинын. Татчӧ воисны найӧ, кодъяс унатор кужӧны йӧктыны. 4 час чӧж, мый бал муніс, юргисны вальс, полька, бранли да кадриль. А косталӧм дырйи ставӧн ворсісны. Шонтысисны «Войвыв сбитень» важся роч юанторйӧн, мый вӧчӧма турипувйысь. Татьяна Супряткина ветліс бал вылӧ. Дамаяс бальнӧй платьеясын, джодж улысь, а кавалеръяс военнӧй форма либӧ еджыд дӧрӧм да гачаӧсь. Мӧд ногӧн бал вылӧ пасьтасьны оз позь. Медводдза здукӧ позьӧ думыштны, мый веськалін 19-ӧд нэмӧ, кор балъяс вӧліны медшӧр гажӧдчӧмӧн. И ӧні тані чукӧртчӧны найӧ, кодъяс радейтӧны йӧктыны классика литература да традицияяс. Вальссӧ ме зэв любита танцуйтны, сійӧ нин эстӧн бальнӧй танц, а кӧть тэ кутшӧм вальс. Ме первой вальссӧ ошйи танцуйтны шестом классе, мешам пионервожатӧй Зина Ивановна вӧлі. И миян тэ сійӧ зонъяссӧ корис, только велӧдчам вальс йӧктыны, и ми сійӧ раз, два, три, раз, два, три. И сійӧ вальсыс менам вся став олӧм кузя мунӧ, кытӧн ме вӧлі, армияын, школаын, вечеръяс вылас. И бальнӧй танцы вылын тоже вӧлі, кому за 50 уже. А сэтысянь ме перейдиті Гренисӧ, народный коллектив Гренис, сэтӧн ме вот сэтӧн танцуйта уже казачий танец. Вот это костюм сэтысь Гренисысь. Бал вылӧ веськавны абу прӧста. Медводз нуӧдӧны мастер-классъяс, кӧні велӧдӧны выль движениеяс да танецъяс, а тайӧ 30-ысь унджык. И та вӧсна балӧдз воӧдчӧны медся вынаяс. Это уже пятый, наверное, мой бал, да. Всё началось со студенчества. Меня пригласили просто с нашего техникума поучаствовать. Я так сначала посомневалась, думала, ну, это ж как-то не моё. Но когда я приходила на репетиции, я поняла, что я здесь чувствую себя абсолютно уверенно, спокойно, мне очень нравится. На этот бал мне пришлось приехать даже с другого города. Я уже переехала в другой город на постоянное место жительства, но узнала, что у нас будет скоро бал, и приехала из другого города. Бал — тайӧ пыр яръюгыд гаж. Водзын гӧсьтъяс йӧктылісны асылӧдз. Ӧні, дерт, оз татшӧм дыра, балыс мунӧ 4 час. Но та вылӧ тшӧтш видзсьӧ уна вын. Та вӧсна йӧктӧмъяс костын шойччыштӧны, ворсӧны. А нӧшта чӧсмасьӧны чӧскыд юанторйӧн, мый пуӧны турипувйысь. Очень. А из чего он? Какие ингредиенты? Ну, явно ягода клюква. Вальс, полька, бранли, кадриль и, дерт жӧ, русский марш. Сійӧс ёна радейтӧны йӧктысьяс, ӧд сиӧма сійӧ военнӧйяслы. А салдат пыр вӧлі победа да вынлунлӧн символӧн. Татьяна Супряткина, Елена Красильникова, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.